Fi yn grac, cos fi'n twmlo gallwn ni wneud lot llawer o bethau gyda'r 15 pint ni yn colli. Fi'n twmlo gallwn ni prynu ragor o fwyd, a fel i fi'n twmlo, arian mae'r gŵr wedi tanu fewn i'w a ddyle bod ni'n cael e. Gofynas i dyn undeb pam nag oedden ni'n gael e, a wedodd e oedd ddim arian i gael dyle. Rhwng hanner cant a 30 o bunne'r wythnos felly i'w rannu rhwng 7. Sut yn y byd maen nhw'n gallu byw? Mae'n galed, ond ni'n gorfod. Ni wedi torri lawr ar gymaint y gallai. Gallai'n torri lawr ddim rhagor. Os mae rhaid i ddim bita. Ond mae'n galed. Felly ble yn union i chi wedi torri nôl? Wel, ffili prynu cig. Mae nhw'n bita fwy fel snacks, chi'n galw fe. Ond na'r unig beth fi'n gallu rhoi iddyn nhw. Ffili neu cino fel o'n i. Maen nhw'n cael baked beans on toast. Neu spaghetti on toast. Ond rhywbeth yn y ffordd yna. Os na gwbl fi'n gallu ffordd o'i roed. Cos fel chi'n gwybod sy'n mae hynna arian yn mynd yn bell. Byddwch chi wedi talu dod i arian hybod ar yr electric. At eich mortgage. Mae eisiau dillad ar plant trwy'r amser. Mae eisiau talu lladd. Mae insurance. Television dy fi. So allwch chi'n gwybod faint mae 100 o bunnau mynd â chi i'r wythnos. Ond i bai bod y plant yn cerdded i'r ysgol nawr, bydde fe'n costi 4 pint a 50 cynnog, dim ond iddyn nhw fynd ar y bws. Ond am bod hi'n ffein, maen nhw'n cerdded. Chi sôn am brynu dillad o hynna, o eisiau allwch chi brynu dillad i 7 ohonoch chi? So mae'n prynu nawr, ond pan mae'n rhaid i fi. Cos gallai ddim afforddo i brynu fe, cos mae bethach mor bryd. Mae'r boys nawr, maen nhw mewn seis mawr mewn siws, gallai ddim cael par o siws iddyn nhw o dan 20 pint. A mae'r merched yn peth, os mae gymaint o ffasiwn iddi, mae pethach mor bryd. Ond fi ffili prynu fe, cos sy'n arian dy fi i dalu amdano fe. So maen nhw'n gorfod bod hebddo fe. Ydych chi'n mynd allan nawr i gymdeithasu yn ystod y nos weithiau? Wel, dim ond unwaith yr wythnos o'n i'n mynd o'r blaen. A fi'n twmlo, fi'n gweithio yn hunan i drial cael arian. A fi'n twmlo, mae rai fi cael mynd mas unwaith yr wythnos. Cos fi'n twmlo, wel, fi wedi gweithio a mae eisiau brec arno i. Ond ni ffili mynd mas bwyty 9 o'r gloch. A fi gytre byddu 11. Cos gallai'n fforddo fod y mas ddim hwyrach neu yna anyway. Ydy'r gŵr yn cael mas? Na. Oedd y sigaret neu mae o'n cael mas. A fi'n prynu owns o faco o'r wythnos a mae'n gorfod bod ar owns o faco. Wel, mae dymel y tymach yn siort weitha. Ond mae'n potjan rhwng y lle, mae wedi pinto beth oedd eisiau wneud. Mae lot o waith i gallai fe wneud, ond os dim arian dy fi prynu pethach iddo fe wneud y gwaith. Oedd e moyn semento'r bac, ond os dim arian dy fi prynu sement, so mae ffili wneud e. Beth am rhywbeth fel gwyliau nawr? Ydy hynny'n bosib lenni o gwbl? Dim o gwbl. Dim o gwbl. A sa'n credu bod neb yn cael gwyliau blwyddyn hyn os maen nhw wedi colli gormod arian fel maddi. Os oedd gweithio dros ben amser gwaith, a hwnna wedi dod i lot o arian mas o boced pobl. Cos dim ond fel nhw'n galw token pay, oedden ni'n cael amser oedd yr overtime ban y fe. Oedd hwnna wedi bwrw lot o bobl. A bu'r nadolig, peth arian at y bawb. Mae wedi cael ei ela amser nadolig. A bu'n nhw'n gweithio llawer ar ôl nadolig fath o Streic. So os dim arian dy neb. Wel, ar ôl eich clywed chi yn cwyno, chi'n bod, am yr arian pa mor galed yw i, onid yr unig beth yw dyle'r dynion fynd nôl i'r gwaith nhw? Wel, os bydden nhw'n mynd yn ôl i'r gwaith, am faint mor hir mae'r gwaith yn mynd i bara. Odi mae'n agwedd i wedi cyledu. Fi'n twmlo, mae'r dynion yn wmladd am ei gwaith nawr. Dim wmladd am ragor o bai, ond wmladd am ei gwaith. A mae list yn nhw i cael gweithaidd. A maen nhw'n gweud bod cyneidro ar y list.
A fi'n credu mae dynion mae popeth wedi newid nawr. Mae rhaid i ni fod tu ôl iddyn nhw. Cos os cyn nhw cynedre, wel, bydd ddim gwendraeth falu. Because bydd ddim gwaith i neb. Dim yn unig yr dynion yn gweithio yn y pwlledd glo. Mae'n affecto llawer o weithiau eraill. A bydd y dynion yna i gyd mas o waith. Cerwch chi trwy Tumble, Crosshands, Pont y Berym, diwrnodiau hyn mae fel di Sul. Os dim un lori ar yr ewl. Fi'n twmlo beth mae plant ifanc heddiw mynd i gael o'i blaen nhw. Fel maddi nawr, os dim byd ei blaen nhw. Dim ond y dôl.